Tuni Lhangnun nem langa thilsoh ina mu chet diu ahin, i khosung chan gei uva bon ahung kibol khum tan, noise ten ahung kibol in, abanin video ahung viral khat ahin, eimi khote tui nehna pipe kisan, kisat tana, kipailha ti ho imu uvin, thil tamtah aumin, abanin numei kisan jong ahilou chan in abol uvin, abanin police ho chan gei jong eimi police ahi jeh in, kijana umlou tah in akibol e ti hi video viral ho a pat a mu thei mama ahin, eimi ten bon ibol teng uleh, ukeng te ahi ahile hin, kilha paipai jeng hin, medical emergency adu da ti umlou a jong transport ho chan gei a kilha hin, tuhin amahon bon ahin bol uvin ahile, damlou Guwahati Dimapur langa kipu ding ho chan gei aboi jin, hitin aum tan, koimacha lutsah louvin, hiche keuse hilouvin, eimite khochan a, eimite khochenna, khosung lah chan gei a bon ahung bol uve ti hi mu thei hitan. Hiche ho a pat a hi khahlou phat hitalou ham ti hi ngaito utin, ibola hitia bol thei u ham, miten ibola eimite chunga hitia hin bol ngam u ham, ati ahile, tu idinmun u hi min ahet mama hin. Esan le ukeng ten idinmun u ahet mama u. Hitin kibol jongle, kinahna kibaona um jongle, imisa iham ipao kibahpi hon, Phaikhopi sunga pat a eimite hin ngo diu. Esan te talk show a gatou a eimite mona ngen chang agasei ding. Abana ipu ipa khanglai a ina kithuto dan u. British ten Kukite khat nadou kha uva ahile, kanggui tobang ahi tiuvin. Khat natoh kha uva ahile, adang ho jouse hung pangkhom diu ahi ana tiu hi. Tua hi kanggui kihi talou ahin, ipi toh tekah ding tam ti jong chu kahe tapon hinla. Lhangnun nem langa ho hi aboi thim ahi tauvin. Hiche hi pon an um mama in, hiche a pat a hi khahlona inei uva, kisemtupna inei uva, thisan so ding, galdou ding ti ahipon hinla, pankhomna khat aum ngai ahitai. Leadership akisu tapoi, samsau ho jong akisu tapoi, abanin mipi ho jong ikikhen tel det tauvin na. Ham le pao akibang khat kitho a, hitia kidemto, kidemto. Ikim ipam a ten phat lemchang lah na dinga hitia ipi jing u hi dihlou ahi. Ihiti peh uva ahile, nikhat nile hung mangthai diu, mite noiya hung um diu, mite noise tah a hin bol diu, idou jou lou diu, pangkhom taute hin ti kigot uva hijongle, Samson asam kichep chom dinmun hi hung bah diu ahi. Ti hi gel utin, lungkhat pon pangkhom utin, kithuto utin, boina hahsatna nopni dani tin, ibonun pangkhom taute ti hi, nam mipite henga kahin seinom ahi e.